Anai ƀôn sang ta anŭn đa ƀing kâo ƀuh tơlơi tơm brơi kơ ƀôn sang ta anŭn. Ngă mă bảo vệ rừng, čơkăn hĭ ƀôn sang ngă mă, ngă mă công an pơ xã anŭn, điều tra hĭ ƀôn sang anŭn ƀu hmâo dih. Yuan mŭt lĕ ƀlŏn ala ta kơnang anŭn, anŭn mă lăng čuah, mă lăng tâo, phă lăng, sĭ lăng dih, ôl dih, dŏng mơi xe bánh công lý mơ̆, mơi hai bánh xe công lý mơ̆, đĭ ƀu ih lăn ƀu thu ôh. Tơl thu ƀôn sang, tơl kơ črep mă ƀôn sang kơ lăm tak, čơ mŏ čơ anak anŭn, anŭn, mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ anŭn. Tui bruă prŏng, luật prŏng anŭn. Ƀing lah arăng lĕ, ƀing dŏp arăng lĕ, ƀing gơ̆p anŭn. Ñu hơi gơ̆p thực tế ñu. Yua anŭn, yua lĕ luật gơ̆ ra là ta đi dih là phải có đòn bảo hiểm gơ̆. Bản đòn bảo hiểm là bảo vệ cả, bây giờ bảo vệ cả ƀing pháp luật gơ̆. Anai. Bơ ta dŏng nao, dŏng mă bản đòn bảo hiểm. Arăng lĕ anai. Nếu mà nao ƀơ thủ đô, ƀơ thành phố, ƀơ huyện, ƀơ tỉnh là đáng đúng. Ih ĕp lăng, kâo lĕ lăn nao hma kâo lah, kâo lĕ brơi kơ ih lah. Wơ̆t ih mơ̆ anŭn, ƀu hmâo dih ih anŭn. Kâo kơ lĕ brơi mơtô tơlơi ih thâo thâo bĕ tơlơi hrăm hră anŭn. Ih mơ̆, ih dŏ ƀơi anŭn, ih ngă bruă ƀơi anăp mơ̆n, ih khŏm ý kiến kâo, ih mơ̆ ý kiến anŭn. Arăng kơ ý kiến tiếp xúc kâo tri lĕ ƀơ̆ng tơl mă kâo kơ dŏng, anŭn. Tơl krư̆ kâo kơ. Ta nao ƀu hmâo tŭ anai, anŭn trŏ đòn bảo hiểm là bảo vệ ta. Ta, hơi ƀu hmâo ñu ta mơ̆ anŭn, ta mơ̆ anŭn, kơyâo čuh mơ̆ anai anŭn, anŭn liă ƀă kâo ta mơ̆ trŏ đòn bảo hiểm là ñu đỡ ƀiă anŭn lah. Tơlơi. Anŭn, ih lĕ kâo chấp nhận dơ̆ng mơ̆. Kâo ih lĕ kâo chấp nhận dơ̆ng mơ̆. Bơ ta công an anŭn, bơ gơ̆ ƀu trŏ đòn bảo hiểm ta cảnh cáo gơ̆ mă năm wơ̆t anŭn kâo, một lần tha thứ, một thứ tha, tha thứ anŭn kâo. Anai lĕ mă anŭn phạt gơ̆ 3 triệu, 4 triệu, dih gơ̆ blơi 2 triệu lăm tak, 3 triệu. Phạt 3 triệu rưỡi, 4 triệu, jơh lŏng ih kuet ngă anŭn hiam. Hiam, kâo mơ̆ abih hră lah. Kâo ka ƀu đăng đĭ ôh, kâo ka chia sẻ đĭ ôh. Ôi, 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 nhắc nhở luôn. Ih ƀuh yơh, ih lĕ luật dùng nhà nước anŭn yơh pơdjai ƀôn sang. Dùng nhà nước anŭn yơh dŏp anŏ plơi pla. Ih mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ anŭn. Yơh, ƀă ta ti, ƀă tui, ƀă tui lah. Kâo lĕ ih anŭn, kâo rai ƀơi Thái anai, lŏn ala Thái. Mdrŏng arăng tết ƀơi čar ala arăng. Kâo dŏ lŏn ala arăng. Arăng khăp ƀôn sang arăng, hlơi pơm tlă pơm jrăm, mthê pơm jrao mă. Mthê pơphat mă kơđi yơh. Mthê pơm thỏa thuận mă dua ñu. Tơmŏ đụng chạm ƀơi luật pháp ƀơi anai dih yơh. Đĭ dih dơ̆ng čô jăm găt trŏ đon, trŏ ƀu trŏ lui. Dih arăng pơčôi lah. Ta thành phố lŏn kơsô. Arăng mơ̆ ih lŏn anŭn wĕ, arăng lĕ, ih lŏn tốc độ ih. Arăng mơ̆ lŏn tốc độ, arăng mơ̆, arăng mơ̆ tui lĕ. Arăng dŏ vận động ƀôn sang arăng mơak mơñai mơ̆n. Yơh, Việt Nam ta cũng phát triển anai yơh. Tơlơi yua Việt Nam ta lĕ qua biết bao thành. Ih lĕ phát triển hă? Yuan đôč, Yuan đôč phát triển. Ih ƀuh ñu mă Jrai ta phak, Jrai ta mă djăp nŏng ta. Ih ƀuh Jrai ta mơ̆ mơsăng dŏ. Anai anŭn ƀuh nao abih Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước. Anŭn tơnăn ta lĕ anŭn ta mơ̆ ta duah anŭn tơlơi tơm dơ̆ anŭn. Anai kâo puai mơ̆ hai thuot anŭn, kâo puai mơ̆ hai thuot anŭn. Thuot lĕ, ñu lĕ kâo ñu mơ̆ ngă bruă anŭn, ñu lĕ đuaĭ anŭn quê nhân Đà Nẵng tơlơi ñu lĕ. Kơ pin kâo thâo yơh ñu dŏ ƀơi Yuan pa anŭn, ñu dŏ hăng kâo anŭn, kâo lăng trŭn mơ̆ng anai ƀuh abih lah, lui wĕ. Ñu lĕ. Ih ƀuh tơ kâo lĕ tơ lăm pôh đuaĭ abih ƀing đa ngă reh kheh reh khah, ƀing ƀu mơ̆ lăp, ƀu mơ̆ anŭn mơ̆ ngă anŭn arăng dăp dưm, ƀu dưm črông găm. Arăng mơ̆ thâo, kâo thâo hlâo lĕ, dưm mă đôč, dưm krao ƀôn sang ta, pơrai jăng ta đôč. Ñu lĕ mơ̆ anŭn đôč, ñu lĕ. Hă? Yang kâo xin phép tơña yang anai hă? Tơña wĕ. Anŭn, yang anai anŭn, kâo mĭn wĭt pơ anai mơ̆ tơña. Kâo tơña thẳng thắn hă? Lŏn ala kâo wĭt kâo, lŏn ala kâo kâo. Lŏn ala kâo kâo wĭt kâo. Mơ̆ wĭt mơ̆? Yua lŏn ala Yuan anŭn, lŏn ala kâo. Tơdah hơi tui tơdah ngă, tơdah hơi ngă bruă công an anŭn, hơi đuaĭ tui Yuan anŭn dŏ lŏn ala anŭn mơ̆. Ta đuaĭ tui anŭn, ta đuaĭ tui wơ̆t ƀôn sang, wơ̆t Yuan, wơ̆t anŭn ta theo luật pháp mơ̆ tơdah. Chấp hành hiến pháp pháp luật. Kâo tơña ih sa anai dơ̆ng, ih anăk Đêga, anăk Jrai ƀai lĕ anăk Yuan. Tơm Yuan lĕ kơ mơi anai thuot lĕ, ih phŏng lĕ ñu lĕ mơi ƀô̆ Đêga đih. Tơ Yuan lĕ, mơ̆, kâo lĕ ih anai, tơ ih lĕ kơ Yuan mơi ƀô̆ đih người Kinh đih, anŭn ih ñu thâo mơ̆ ƀô̆ người Kinh hă, ih mĭn lĕ, ih blang lĕ. Cội nguồn mình, dân tộc mình, mình không thể bỏ được, čăm kơ lĕ ih anai. Ơ lah. Góc độ ta tơña. Tôi čăm, sau này ih pơmĭn mơ̆ wĭt mơ̆ anai tơ mơ̆. Kâo tơ. Anai kơ mơ̆ anăk, anai kơ yang tui. Kơ tơña anŭn thôi. Anŏ mơ̆ anăk anŭn kâo lĕ anai, đưm đă ră hlâo kơ dŏ sang krư̆ ih ƀuh abih laih, hơi thâo abih laih. Tơma krư̆ ôh mơ̆ kâo. Arăng ngă anăn kâo ƀu thâo mơ̆. Anai kâo đuaĭ anai mai kơ tlaih anai. Tơdah ƀu tlaih lĕ kâo djai laih. Kâo ƀuh abih yơh, kâo thâo abih yơh. Tơm ih lĕ ƀai lŏn ala anăn lĕ, hơdră anăn lĕ, abih bang lĕ, mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Kâo lĕ mơnuih chạy trốn, Yuan lĕ hŏ. Nhưng mà cái thằng đàn áp đó là Chúa đang đi tìm. Chúa đang đi tìm. Nhưng không biết Chúa là ai. Nhưng mà một cái thằng chạy trốn mà một cái thằng đàn áp, ih mĭn lăng wơ̆t, ai đi tìm sau này? Ih lăng lăng wơ̆t. Ê, nói thật. Ê, muốn đi nước ngoài thì bữa nay cho đi công khai cũng được, có gì đâu. Ê, lĕ anai, kâo lĕ anai dơ̆ng. Bác Hồ anăn, kâo lĕ brơi kơ ih anăn, ih hyu các nước anăn, ñu wĭt kơ krư̆ wĭt lŏn ala ñu mơ̆. Ih lĕ kâo, hlơi lĕ kâo lĕ. Kâo anăk Đêga, pô mơnuih pô lŏn ala lah. Ơi, kơ công việc phục vụ lŏn ala kơ, Bác Hồ kơ anăn. Yuan ñu Hà Nội ñu lŏn ala ñu, ta anai Tây Nguyên ta, ta lŏn ala ta dăp ngư ta. Anai ih či ƀĭt pơ anai mơ̆n. Ƀĭt, ƀĭt lĕ. Ih lah sau này lah, ta lĕ anŭn, ví dụ như ih Anai ih thâo dưi, anai ih thâo dưi čơ̆ng kâo lĕ, ƀu dưi čơ̆ng ôh. Ih lĕ sau này ih dưi wĭt, ih dưi lĕ anai ƀu dưi plư ƀu đăm ƀơ̆ng ôh. Tơdah mơ̆n anŭn ih lĕ anŭn kâo thâo lŏm mơ̆n. Kâo lĕ sẵn sàng anai mơ̆n lĕ ngă lŏn ala lĕ, Yuan rŭk wĭt lŏn ala ñu yơh, lĕ tơlơi phiăn, tơlơi juăt Jrai ƀe tai lĕ kâo gơ̆, kâo sẵn sàng kâo dŏ tơguan čơ đơi anŭn. Tơm lĕ mông anai cộng sản ñu mơ̆ ƀu abih pơ̆k sang đang hma ngă kơ ƀôn sang anŭn. Kâo lĕ pă hăng ih tơm, kâo lĕ ƀu wĭt ôh. Ƀôn sang anai đủ thứ là cũng mong ih là wĭt mơ̆n anai. Ƀôn sang ta kơ anŭn, ƀôn sang ta anŭn, đối với cộng sản không có. Kơ cũng ƀôn sang ta anŭn. Lĕ ih mơ̆ tơlơi, anŭn lĕ ih lĕ đaŏ kơ, anŭn, Chúa kơ tơlơi ih. Tơdah mơ̆ Chúa kơ mơ̆ điều răn Chúa ñu cũng giáo dục là Chúa yêu nước và phục. Kâo lĕ anŭn, djơ̆ laih. Ih lăng hŏ. Kâo đaŏ từ hồi xưa, mơ̆ng hlâo laih Yuan lĕ. Kâo đaŏ mơ̆ng hlâo laih. Yuan anai mơ̆n mơ̆n anai, ăp đaŏ Ơi Adai anŭn. Kâo đaŏ tŭt từ mơ̆ng hlâo anai, kâo pơdjai mơnuih hă. Kâo dŏp lŏn Yuan hă, ih mĭn lăng. Ñu ngă kâo hă. Ñu lĕ kâo čŏng ñu anŭn, kâo pơnah ñu hă, ih mĭn lăng. Ih pơblang kơ Việt Nam. Ơi, mơ̆ đàn áp lah. Hiư̆m ƀu mơ̆ đàn áp, ih thâo ƀuh ih mrâo anai. Wah, ih tơkeng mrâo 2000 anai, ih anai. Ih anai ƀuh 2000 anai tơkeng ih. Yơh, mơi anai kơ tự do anŭn anai. Tơlơi lah. Anŭn mơ̆ tự do, phak mă kơ 160 triệu, phak mă hlăk 180, prăk mă ôk 110, mă prăk anŭn, anŭn ƀơ̆k kơ ƀôn sang ngă sang anai dih. Yuan pin lĕ Yuan ƀơ̆k tự do, do. Ŏng anŭn mơ̆ thâo, ôh, hơi, ƀu dưi ôh, hơi anai. Tơlơi đaŏ ñu tơmơ̆. Bằng chứng kâo hmâo abih, anai hră mơar kâo hmâo abih, mơ̆ng anai kâo nộp ƀơi UN, nộp ƀơi anŭn abih. Chúa là rất tốt, Chúa tơlơi đaŏ là tao tơlơi đaŏ. Nhưng mà soh là soh, ta mơnuih ta soh tơ. Còn Chúa tơlơi anai, Chúa ở trong trái tim mình á, tơlơi. Tin Chúa. Nhưng mà cái này là Chúa rất tốt, nhưng mà cái sai là cái sai do con người mình làm ra thôi, chứ Chúa không có sai, tơlơi anai là. Ai làm ra, ai làm ra, ih lĕ lăng. Hay là chỗ, để mấy người theo đạo bắt đàn áp người Kinh hay là bắt đi tù người Kinh hay là người Kinh nhà nước bắt đi tù người theo đạo hay là ai gây rối, ih lĕ, ai đi tìm. Kâo lĕ, ih. Tơlơi là Ƀing đaŏ tơmơ̆ tui duah Yuan, ƀing đaŏ tơmơ̆ tui duah Yuan, Yuan duah tơl sang, anai mơi. Ih pơblang wơ̆t, ih pơblang wơ̆t kâo hmư̆ dơ̆ng. Yang tơlơi anai, đaŏ là phải trong nhà nước, chứ không phải tự do tín ngưỡng tôn giáo. Làm gì làm, ta cũng phải là trong khuôn khổ pháp luật của nhà nước này. Đaŏ Chúa là không cam kết, kâo lĕ ih, đaŏ Chúa là không cam kết. Đaŏ tốt mà, đaŏ Chúa mà, là đaŏ có đaŏ nhà nước đâu, đaŏ nhà nước phải làm việc cho nhà nước mà cam kết. Đúng không? Ví dụ ta dŏ pơ Mi, ta cũng đaŏ. Tốt chứ. Dŏ pơ Mi, ta lĕ Ơi Adai, ta tơmơ̆ ngă kơ arăng, ngă kơ anai dih yơh. Tui yơh mơi dŏ pơ anai anŭn. Tơlơi mơi dŏ, ih lăng hŏ, ih lăng kâo lĕ kơ ih. Mơi lĕ, ih lăng kâo lĕ. Mơi lĕ mơnuih chạy trốn, tơdah mơi dŏ pơ anai. Arăng thâo lĕ mơi mơnuih chạy trốn, mơi mơnuih tị nạn. Tơdah ƀu djơ̆ arăng mơyap mơi mơnuih soh, ih mĭn lăng. Tơdah mơi dŏ pơ lŏn ala dăp ngơ dih lŏn ala ta mơnuih pơ lŏn ala mơi Yuan lĕ kơ mơi mơi lĕ tuyên truyền chống nhà nước. Hăng mơi chống ih mĭn ih anŭn, anai ih mơ̆ mă mơ̆ng tơđar lĕ. Ih mă hră pơhiăp Ơi Adai, hay lĕ ih mă yơh mơnăn mơ̆ phao, hay lĕ mơ̆ kơnong, hay mơ̆ čơtang. tuyên truyền chống Đảng, nhà nước cứ đâu phải là có hành động, lời nói cũng là tuyên truyền chứ, nói để. Tơtui anŭn. Mơ̆m čơ kơđăm yơh mơtô nhà nước mơi mă krư̆ ƀing ƀôn sang yơh mơi anŭn hă. Thì nó, mơ̆ng Yuan anai, kẻ ta, kẻ ta anai nó. Mơ̆m Jrai ta hlơi lĕ nao ƀơi lŏn Yuan thơ, mă lŏn Yuan thơ, krư̆ Yuan thơ, mơi Yuan thơ anŭn hă. Đaŏ Ơi Adai. Anai lĕ lŏn abih ta yơh, abih ta, ta dân tộc Việt Nam ta bốn mươi mấy dân tộc abih, yơh lŏn, čô lŏn ta yơh. Hă? Hă dê. Tơm ih mơ̆m quyền tơnah hă, yang dua ih plơi pla mơnuih ƀôn sang hă. Người bản địa ih mơ̆m hă? Dê kơ lĕ anai, lĕ kơ yang anai hă. Yang kơ lĕ kơ Yuan hă, lĕ sĕt Yuan kơ lĕ, kơ mơ̆ kơ Yuan mơ̆ ta mơ̆ anŭn, dê đĭ. Wah, anai, kơ kâo lĕ. Mơ̆ng Yuan dŏ ƀă anŭn, ta sang mơ̆ hŏk, anŭn sang mơi lŏ, anŭn sang mơi lŏ. Ka mơ̆ ŏng pơthâo, anŭn sang mơ̆ ta mơ̆ hŏk Yuan tơ mơ̆ bồi thường mơ̆ Yuan anŭn dŏ mrâo anai. Tơ mơ̆ ta đuaĭ ƀôn eng thâo mơ̆, mơ̆ ŏng thâo, ŏng ka thâo. Ka mơ̆ Yuan anŭn lah. Biă lah, ŏng tơña mĕ ma. Ka mơ̆ Yuan. Mơ̆, kơ mơ̆, anŭn hrăm lŏ kơ mơ̆ Yuan lah cuộc sống Jrai ta khó khăn tih lah. Đúng không? Kơ mơ̆, mơ̆ Yuan anai, ta mơ̆ tiê thut anai, ta mơ̆ sum ao anai, ta mơ̆ eo miam anai, mơ̆ ƀañ, mơ̆ sưa, mơ̆ nua ta ƀăng, đúng không? Kơ anai kơ lĕ. Tơm mơ̆ tơm kơ prŏng anai kah mơ̆ Yuan anŭn, Yuan čem kơ hă, ƀơ̆ng hra Yuan hă. Hă mĕ ma kơ năm blơi mơ̆ng pơpă đĭ seh nao mơ̆ tui ƀăn nao, năm blơi mơ̆ng Kôr. Mơ̆ng kơ, mơ̆ng Thái. Tơ anŭn kơ anai lĕ mơ̆ dih Yuan mơ̆ anai dih anŭn mĕ ma kơ đĭ seh năm blơi mơ̆ng Kôr lah lâo lah. Kôr ta hăng tơ Kôr lâo kơ rơnjơ̆ ta. Mĕ ma ih, đúng không? Rông ih mơ̆ng đe trôk prŏng anai, đúng không? Chứ không phải ƀing Thái rông ih ôh. Tơ mơ̆ bây giờ Yuan anŭn čem kâo. Đúng rồi. Nhưng mà cũng không phải người Thái rông ih ôh, bây giờ čar sang rông ih ôh. Tơ mơ̆ mĕ ma thun ơi yă kâo lâo, ñu đĭ seh nao đòi hra hăng Kampuchia, hăng Thái. Tơm tơ Yuan anai, anai čơkăn hĭ tơnăn mơ̆ pơdjai anăk plơi pla ƀôn sang mă lŏn ala ta. Ih ƀuh kah? Ih ƀu thâo tơnăn. Ih mrâo anai, ih nao hrăm mă ngă công an anai, arăng dăp tơm anai ƀuh arăng pơmtah, pơtơhual ih. Arăng mă ih anŭn, ngă công an anŭn, pơblah hăng mơi, pơblah hăng ƀôn sang ih, tơl ngă kơ plơi pla ih, ih ka mơ̆ công ty, ih xây dựng brơi kơ ƀôn sang ih ôh. Ih tơ mơ̆ công ty ôh, ih tơ mơ̆ công ty xây dựng brơi ƀôn sang ih ôh. Mơi kơ ngă công an mă wai ƀôn sang, lĕ blah ih kơ. Mơi kơ blah. Hơi, arăng tơl nao hơi anŭn, nao krao kâo, ih ƀuh rĭm hrơi hơi nao ƀơi kâo, kâo thâo bhiâo abih, kâo djă abih yơh. Ih đăm lĕ ƀă min kâo dlô kâo anai lâo kâo ƀu thâo. Ih tơm nao, ih Thang, ih Tơm, ƀing ih Trung, ƀing ih Hai, ƀing ih Cương, ƀing ih Nam, ƀing ih Dung, ƀing ih Thuot, ƀing ih Phong, hơi ƀing ih Hùng, ƀing ih Tuan, anŭn kâo thâo abih lah. Đăm lĕ ƀing ih dơ̆ng, kâo thâo yơh ƀing ih. Kâo ngui hŏng ih kâo mă lĕ, mă ču, anai, tơm ta ngui tình cảm, ta cũng nhậu nhẹt anh em bình thường. Ƀuh, ñu nao lŏn kon kâo, kâo thâo abih yơh, ñu nao lŏn kon, nao lŏn dră mơthê kâo ƀuh abih lah, kâo thâo abih yơh. Ih cũng nao ngui tình cảm. Kâo mơ̆ bruă, kâo dong ih mơ̆ bruă, kâo cũng ĕp sang mĕ ma, ih hrup sang mĕ ma. Kâo, tơmơ̆. Ih ƀuh Yuan phak ayŏng adơi mĕ ma kâo krư̆ adơi kâo dơ̆ng. Ih ƀuh ñu lĕ brơi kâo wĭt, ih ƀuh ñu čang plư pơdjai kâo ƀơi, kâo ƀuh abih yơh. Ñu phak. Tui, lĕ ih ngă công an kơ ih mơ̆ năm kiăng brơi, ih nao lĕ brơi, yơh năm mă kơ ƀơi hma mơ̆ tê kơ ngă hma mơ̆. Ih nao ngă hma. Nếu ih ƀĕ không ai pơdjai ih yơh. Kâo không cần, kâo nói ih lĕ ih čang wĭt lŏn ala anai mơ̆ kâo không cần. Kâo để Chúa tiêu diệt ma quỷ. Jing ƀing anŭn, ƀing yơh, ƀing hơi, ƀing anŭn đuaĭ tui, kâo mă arăng yơh, ƀu phim ñuăt lah, phim ñuăt ngă pơblah hăng Trung Quốc đưm đâo. Ƀing hơi jing mŭt arăng đôč, ƀing hơi tơl ngă kơ ƀôn sang đôč. Ƀing hơi ƀing pơtơblư̆ plơi pla sĭ lŏn ala đôč. Ƀing hơi mơ̆ng ƀing hơi Yuan mŭt tơm anŭn kĕ kĕt anŭn. Mah mlê wơ̆t ih, wơ̆t anŏ mah Pluan, mah Pluan ih ƀuh tơ mơ̆ mdrŏng, tơ mơ̆ dih đĭ. Tơ mơ̆ ngă công an soh kâo. Ta lĕ anai kơ tham yơh. Arăng ngă công an lah mơ̆ lăng ƀôn sang, mơ̆ mdrŏng, lĕ anŭn mơ̆ công ty brơi kơ ƀôn sang ngă mơak mơñai. Anai mơ̆ ngă công an anŭn sĭ ƀôn sang anŭn krao plơi pla anŭn ƀao brơi kơ Yuan anŭn mă plơi pla ƀôn sang anŭn krư̆ čăm biêng. Ƀôn sang ngă hma nao thu mơ̆ ƀing lăm drơng, huĭ hĭ kơ lăm drơng, ƀu mơ̆ tang lĕ pô prŏng ngă brơi kơ ƀôn sang. Ƀu mơ̆ ôh. Ih lĕ hă ƀing công an nao hrăm lŏm mơ̆ mă ih mơ̆? Mă kâo, krư̆ kâo. Mơai yơh, pô anŭn ŏng ƀu thâo lĕ. Ŏng lĕ công an lĕ ƀu thâo tơ̆ng lui mơ̆n kơ anŭn. Mơ̆ čăm ah. Anŭn yơk čăm ai, tên čăm đă tơƀuh kơ mơai yơk mĭ ah, hĭ Tuen yơk jih wơ̆t thâo krăl anŭn. Hĭ Thuột, hĭ Thuột anai lĕ mă. Anai hĭ Thuột lĕ. Ƀuh tia kơ lĕ kơ ñu, ŏng ƀuh yơh. Ƀing ñu hơi laih anŭn. Anai mă pluan laih anai. Kơ tam ngă anŭn. Anŭn kâo ngă anŭn. Anai kâo ƀơ̆ng anŭn Yuan anŭn. Ŏng mĭn lăng wĕ. Mă pluan anai lĕ kâo anŭn. Lĕ tơmơ̆n anŭn lĕ anŭn tŭ kơ lĕ mă. Tam ngă anŭn anŭn. Djơ̆ kâo dŏ lŏn Yuan dih. Djơ̆ kâo mă lŏn ala Yuan dih. Kâo dŏ ƀơi Hà Nội čơkung dih dih. Kâo kơ săm lơ̆t săm lăng lŏn ala ñu dih. Ñu anai dŏ lŏn ala kâo lah. Kâo đaŏ Ơi Adai ñu anai mă hĭ hră hiăp kâo, mă hĭ hră, kâo hră, mă hĭ gông kâo, mă hĭ hră adoh kâo. Ƀuh yơh, ñu ngă. Lĕ kâo tuyên truyền, hăng tuyên truyền anŭn. Anai ƀuh kâo mơ̆ tuyên truyền mơ̆ng ŏng ĕp lăng. Ŏng ĕp lăng pơ sang kâo mơ̆ hă, mơ̆ng truh mơ̆ng kâo ka ƀu đuaĭ, truh ƀơi kâo đuaĭ anai, anŭn mơ̆, ŏng mĭn lăng. Anŭn, anai anŭn. Lĕ anŭn kơ thăm yơh. Anai ƀu djơ̆. Anai kơ lĕ lŏn hơi, hơi, anŏ dŏ đing Yuan anŭn, abih ƀơi Yuan anŭn, hơi lĕ ƀu djơ̆ anŭn. Kâo kơ ƀuh abih arăng ngă, hơi thâo arăng tơmơ̆ čăm hơi. Ƀĕ hrăp arăng anŏ teo ngă kâo ƀu thâo mơ̆ anŭn. Kâo đuaĭ tlaih lĕ kâo, ƀĕ arăng, hơi arăng ngă ƀĕ. Ƀĕ arăng čih jrao yơh ƀĕ. Hơi ƀu thâo arăng čih jrao dư, čih jrao anŏ. Anŭn kơ hơi, jrao luang. Ta, yang lĕ lĕ, ƀuh anŭn. Mình chiến tranh yêu nước trong đoàn kết. Nó mùi kè tư dụng. Đoàn kết tập luyện. Sui, sui lĕ hă, anai, tơm anai hă. Anai, anai, anai. Anai. Atơ tăn. Pit lĕ. Anai, pơmôt anai mă. Yơh tơ. Kơnh, kơnh, kơnh kah? Yơh tơ anai, yơh tơ anai. 20, 20.